cred că așa mă se drăuiește, eu pe tăraie, pe smâră. Eu la mură în buhtă, eu pe smâră. A, și păi, da. Păi de unde e telefonul? Că zic. Nu știi, cu guapa. Ia ne vrea să nu vizea din vizea. Minge. Vă vreau să-i spune. Să știi. Vrea la telefon, nu îmi gândi. Băi, ia le vrea lucru. Hai să pierde. Ma vaatasin tegelikult üks seitsmeni ronglat ka sellega jõuab ka ilusti. Üks läheb kurat viis läbi. Ja siin vaatasin kolme rongiga jõuab. Kolm rongi lähebki, iga natuke ajaltagi lähebki. Ma täpselt ei tea, et ongi järgmest kellel. Aga need lähevad siit iga tunni ajal. Kolm rongi. Üks seisab siin ja ma ei tea, et millemist siin. Ja võt, nüüd on seitse pärsed. Ei võtagi vastu. Ma mõtlen jah, et need kordi meie elu Iraanis, et need, kas nad seal ikka, ma arvan, nad nagu natukene äpistavad ka seda võibolla, nad seal või tea, kas iraanlastele. Ma tead, kui tervesin ma täna kokku, kui olen kinni, seal ma päris tigistus edas. Läksin siia Tiiduga, Kalevi poodi. No nii. No, Tiidus ei tulnud poodi, ainult rahad, mine soovad, mine ära. Tule meile, naiste rahvas, ilus juhu. No, ma nüüd tean, kui palju on minust 7 aastat noored. No, 55 aastat just nüüd. No, TikTok keha, ta ei ole vaksu ja mina olen juhu ilus ka, naiste rahvas. Nüüd on puhul, tere elu. Ja klatte, kui oli Kalevi poes. No, siin tere. Kus on mind tulnud? Sa oled koidu vend, nagu vend on koid. Ma olen jah, olen küll. Ja siis lukes mulle kõik jätte. Kõik jätte. Kool klasi jätte mulle. Aga... Ma küsin, kes sa oled, et niimoodi? Ema jätte mulle koidu klasi jätte. Noh, aga see seadus noored kõradnud mulle. Ei tule, üldse näku ei tule ette ega mitte midagi. Jälle klatte tuli see. Ma küsisin mingi igati vildis, luged mulle kõik, teadis täpselt mu tervet räpast elu. Ei, tõsi jõtta. Teadis, igati vildi jõtta. Ma küsin, mis on nimi jõu? Ei jõtla. Jah, aga siis lõpuks ütles, aga siis ütles, et kus sa elad, et võt, ma ei tea, kui asja sa tead. See jääbki see vaas, see põllik on üle olnud. No nii. Vaas, kui taga, sealt olen pärit. Siis lõpuks ütles mulle eesnimi, ma ei mäleta niimoodi liidi või luula või midagi oli. Ma siis ütles mulle perekonna nimi, et siis ma äkki tean. Ja ei olnud, ma siis ütles neiu, ma kui nii abielus. Nojah. Ma ütles neiu põlva nimi, siis ma tean, ei öelnudki. Ja kurat, sõitis jalgrattaga ära, et mõtle. Ja läkski minna, ma ei öelnudki. Aga tead, mis mul ütles. No. Sa oled nii maha käinud joodiku puult, ma näen siit iga päev siit Türi linna vahel. Asar raks. Ja nii raske tutles. Natuke sitasse viidis ja avel, mis peal niimoodi karvo kasvunud ja eks ma siit tuigerdud ka muidugi. Et vaatad nii sügavalt silmu mul iga kordagi, et tere käi ütle. No ma ei tunda ära. No. Aga umbes nii hakkab meeld. Tead, ma läksin, kui vend läks esimese klassi. Ma läksin 8. klassi, siis oli vaatanud, et see praegu küll, et Lille visid esimese klassi mingi tüdruk. Nii. Ma näen, kas see kuradi tüdruk ei olnud äkki see, kelle ma visin esimese klassi. Ja ilus tüdruk ja ei öeldki seda nime, eesnime ütles, et uuri järgi. No ja sa ise ei teagi, kellegile kunagi ammu südamesse jäänud vaata. Ei, mis see südamesse, ma olin juba 7 aastat vanem. No. Aga vaata, siis oli nii, kui nad ei tõutus olid, et vaatad, kui koolis arvas läheb, siis aitab, nii et noh, niisugused asjad olid. Aga nüüd jõle võlli, siin on noh, keha ka, nii kui nad 5-16 aastas oli niisugused, TikTok, niisugused. Ja läks jalgrattaga minema ja laevis teda takas, noh, nii kui nad vildis umbes. Ja ei öeldi, ma ütlesin, et ütlen neiu põlva nime, et siis ma tean, aga see koha nime ütles. No Venna, kes ütles mu Venna klassi jõuda.
ta läks esimese, ma läksin kaheksa. Võibolla oligi see, kellel ma küsin esimese klassi. Aga kus ta seda niimoodi meretada, Aleksandri? Mina tean. Sa pidi ikka mingi väga meeldi jääma kuidagi. No, istel on meeles. Vaata, mina neid nooremaid sinuna, aga neid nooremaid vanemaid näed. No see võib olla, sa oled kunagi kellegi, sa oled nii palju kenade tüdrukutega maganud, sa võibolla kunagi tegid silma talle. Aga siin on natuke üks teine protsess on nõud. Üks ma olen seal kaius, seal kõrgel majas küll käinud. No, ma mõtlesin, et siin kuskil oled käinud. Ei, seal. No posib, selle hakku pidu pidas mingi juhused, et see on käinud. Aga see tähendab tülil elabiga ei olnud rohkem kuskis kohdus, kus tuleb. Nojah. Aga perevõi nime ei olnud, võtsin ütles, et neiu põige nimi. Ja ma kasvan, et ongi see, kelle mul üles püsin esimese kassi. Lubasin jälle kõiki, kui läheb nagu see on ikka, kui vaja on. Kõik lilled maa ja kõik ja saavad ja ja nüüd ta läks põlitas mind. Ta on nii maha käinud, et ta on mind näinud, no, ma ei tunne enne võrari. Noh, siis ma olen siin lohakest riidest kõrgendavad. Ei noh, aga abe kedagi järgi, aga eks nad võtavad lõhna järgi rohkem kui? Jah, see on lõhna, mis ta muu lõhna. Noh, lõhna on vaja. Aga seal vahest toit, torknend ja noh, igasugud joodikudega ringi käinud. Noh, noh. Ütlesin, nii sügavalt oli ikka mulle vaadunud, aga ma ei ole ära tundnud. Ütlesin, et täna esimest korda, ma ei tunnud ära, ei tunne siia maini, ma ei tea. Ma mõtlesin, et poisi helistab. Kes su klassi ei olnud seal põhjalt, on kasutas kätte, kuidagi keegi ei võta telefoni vastu. Aga see on, aga vaata, ilusest ütleb see naine selles mõttes teravalt, et ta ütleb, vaata, ju ega ta nagu... Ei, see on... Ütles selle mõttega, et vaata, inimest erkutada nagu paremuse poole, noh. Ei, ta ise naeratus toob, nagu pool mõnitamine. Jah. Päris nii ka ei olnud. Aga kui võtsin ütles, et neiu põlve nimi, siis ma tean, noh. No muidugi neiu, ma tunnen seda. Jah. Kõike inimesi tundsid seal, aga ei olnud. Eesimene ütles, on mul see ka meeles näinud. Noh, see... Mulle kus vahest sama asja, nii mingi muu asja hakkad mõtlema, et see viimane jupp, mis see vaata, veel see läheb ka virema. Ei ole, kui midagi juba talutütre muud, et nimi oli... Küll te uuesti varsti jälle näed, Erri. Oota, ma korra võtan see proole tagasi. No nüüd kui esinimi ka meeles läinud, mille järgi sa üldse meeles tuletud, Erri? See ei aita mind nagu nii, see esinimi ei aita. Hallo, hallo! Tallinna TV peale või? Aha, ootame, paneme kohe, eks me... Ootu, ma valitan siis, ma tõen kiiremini. Nii, paneme kohe peale. Asja pulgad. Aju rinnat, jah? Aha. No kuule vaatame, mida räägivad seal. Oh, Vooglaid on isegi seal. Noh, kuule näid tema. Pane kuule valdi ilud. Mida nad seal räägivad? See on see avalikult kohtumised, kuna vahest teevad seal vaata, et kelle pinnaga julge oled seal rääkima minna, aga noh vahest... Vana Vooglaid ei ole... Ma ei tea, kui see on. See räägi väga teravalt ja tarki jutu. Eriti need noored kukeid ei taha rääkida, et need kordasid Vooglaid ütleb neil nii sitaskir, et... Ja need on nii ülbed need noored ei vaata seal, kui need uued kõik mingid... ...50-60 liiget mitte rohkem, aga korraldame koolid...
ütlesid vastavalt, kevad... No aga ta ütleb siit hästi sellist targasti, noh, ega ta parvata sõnadegi ütleda. Nojah,
Jah, aga ta, tema lõpetas ju palju hiljem, ma mõtlen Koitu. Ta pidi 6 aastat hiljem või varem hiljem lõpetama. Tema on nagu mitmekesikus. No. Ei saa vaja nüüd ka puus. See liitmekesikus rikasta maailma, aga märgata või ei tohetu märgata. Mina ei tule varem lõpetada, ma Koitu minuks ju. Alati peab küsida, et kes näitab ja miks näitab. Sa mõtled, me mõtleme, jah, ma saan aru küll. Jah, hiljem, me mõtleme nagu tagu pidi. No tema kooli aasta pidi olema kuskil. Noh, ma võin öelda, oota. 67 või mina lõpetasin selle 72, aga ta võtta 6 aastat maha 72. Ja rahvuslus ei ole selles mõttes teha. Koit või? Nagu vaatad, et klassi õdesid ei vendasid. See kahtlaime. Põlliku külas. Jah, oota, ma panen nime kirja. Kohe, oota. Jah, vaat see mul oligi vaja. Ja see mulle hakkas täna tabaks. Ei, mitte selle pärast ei olnud. Ja põllikud on pärit kõvel. No ja küll rohkem. Ei, on. Ei, Aime nüüd tuli, ma täytis mulle eesnime ka enne, Aime oli ka mul läks meeles ära. No see selle, aga kuidas sul endal läheb? Sümbol, millele tänu eelised teavad ennast. Kus vasalobedil või? Kes on samuti rahustatud ja ühtel. Aga kuidas pere elab ette? Ei ole öeldel, mitte niimoodi väga hea juhul, kui inimene on kultuuriseotus ja kehitab teisi rahvusi mõnud. Vanemad. Vastastikuse rikastus on kultiivik, kui elatakse nii, mitte töös, vaid kohdus. Teine noorus tuli. Vanemad, kuidas lähele? Ja arstivantil loovis veel igata. No, täiendus. Rahvus. Ja ütles, et ma ütles, et rahvusluse otsus ei ole negatiivik. Aga nad on, ma ei tea, kui hästi saad, no seda ei, kui ma tean, nad on hästi, neil on keelid nii pika jäänid, et vanaema Loora ei saad seal 100 aasta suuri kõik tuksi või. Ja ma tunnen ju, noh, ütleme, vanaema ema, ma tean, see oli ka üle 90, aga vanaisa ema, see oli ju kohtu hull ju. No valus. Ja natuke alle sõja, ma tean, ma läksin sõjaväkke ja siis, no sel ajal läks kriisele puhul. Ja siis oli nii vana, ja sinu ema, aga ma ei viitsi rääkida, aga ma võin rääkida ka nüüd. No ma olin, ei. Ema, see vana ema. Ei ma, vaat siis jah, aga see teine, see elas Tallinnas selle vellu või mis sinu vana olnud nüüd või peetud? Kui me räägime juurtid, jäisad. Ilmar, jah, see on küll äkki. Tulnud. Siis on korvades suurem või on see naabe reikide, kus on aastlased. Ette, jah. Neil on väga ette soovid, et on palju nõrgem vastas. Jah, igas pidi mina nõrgem. Jah, ma tean ette siin pusi ja ma nooruse täna 20. Ma tean küll, see oma vajad. Ja need ka kõik kasutused. Iisraeli kuul on väga palju probleeme erinevad. Elmu. Enda riiki ei lase sisse, nad tõhjuvad neid, et ta ei nõrgeta.
üks suur maja kahekordne, ma tean küll tegelikult kõige maja, ma olen seal käinud. Aga ikkagi see, et nii on Hitler, kes kuski ilmselt kahekki suitsu teeb, kui tegelikult enda juurde. Jah, ma sain nüüd teada, aime, kahli aime. Seda ta tahab kaitsta. Ja seal me näeme tegelikult... Kuule, aga teeb Virma... Viimastel juhul. Siis Madison ootab Hitler. Aga Virma teil läks rõnge või? No teie Virma, mis ta on nüüd, Elisa või mis ta on? Kõigi rahvad on näiteks ka raablased. Ei, ma seda ka, autod on teist välja rüüdnud. Ongi. Ma olin saama natukene mõnitanega, no see selleks. Nende juhtide poolt, kes... Aga minu poogu, kui mul ikka pilt kogu aeg jookseb. Kodumaal, kuigi suuremalt vajad... Ei, selle suur... Suur tänu sulle selle eest. Tegelikult nii aastal 13. Jah, kui ma ei tea. Kui kaua see lõbu kestab, aga no see selle. Võtsid sujuda ilmeimalt. Jah, ei, teedi ei ole tulnud. Puudub juhtida. Ei, nüüd seal pole midagi. Kes natuke viitsid. Noh, olge, ole tu, tervite kõiki. Vaadata, mis maailmas toimub. Sul vaatsi sünnipäev ka, et ma siis helistan uuesti. See on lihtne. Kuule, oota, tead, mul läks meeleks ära, kas oli 15, ei, ära sa ütle, kas oli 15 või 17, aga mul on tead, et vanad passid järgi, aga sa oled minu passi veel sisse kirjutada, vaatasid, ja ma tean, no vaatasin, 17 vana ei saa 15, näin, ja ma tean, ema sünnipäev ka, see oli 29, juuli või. Kuidas sai arvandamist? Jah, mul mälu on nüüd. Kõike põne veel maha ei olnud. No olgu, no. Eks ma helistan sulle järgi, kui midagi on. No olgu, ole tubi. Ei, eliit kommunistid tulnukad ja igasugused läbi segi jutustavad seal, kui ma ei ole jutustanud. Võtis selle kooli kõnedi rõmmatud selle. Mis kord, kui tol pühiti, et rahvuste tipp, kes meenast promove Eesti rahvuse tipuks, vaata rahvuslaste tipuks, seal mingi nende telekanali tipp küsis nende käest, ta käis intervjuud. Ja siis ta selgitas teile ära, et see küsimus, et see küsija ei saa ise aru sõnade tähendusest, aga ta ütles selle nii peenelt, et see seal, et peale intervjuud sellest aru, kui ta seda aru videot pärast uuesti üle vaatas. Nüüd on vist tagasi nõmmud rohkem. Muidu oli siin poliitikas, oli kõva ja peal oli kõva meil. Seks tõmmus tagasi. Võtab palju lastadel olla teisi, jah? Võib-olla ei tahtnud küsimust ära. No aga ma panin tähele, kuidas ta ikka seal kõrdi surutakse nurka seal Tallinna televisioonil, kui ta rääkis ja proovis, lükatakse ta kõrdi nii nurka kohe. Eesti keel püsiks üldse kultuurkeelte mõne. Vastasel juhul vast ei saagi eesti keeles kaasa rääkida. Kaasa rääkida. Kohli, kõrdi, aime. Vaadas seda kooli aastal rõmmatud mulle. No kui eesime ütles, siis on kohe. Ma ikkagi väga lausan, et rõhutan õppe Eesti Vabariigis toimub emakeeles. Ja mitte ainult algkoolis või põhikoolis. Kõik on teel, kui nii teel saab ikka kuski. Õppe. Seekord panin kuhu, ma olen vanast arvinud. Ei ole mingi nali, see on väga tõsine kohustus, mille täitmiseks tuleb ka vastutada. Ja mitte tähendused tegelikult. See on üks Eesti püsime jäämise kindel elu. Kui see lakkab, siis on ainult aja küsimus, kui nii jäämine ka kõik muu. Ja siin need valikud ei ole. On rida selliseid asju, kus valikud ei ole. Vastasel juhul hävib kõik ja
igasugune ringlutus muutub mõttes. Minu arust on täiesti huviga osta need rahvusülikooli 100. aastapäeva neid kõnesid, mis seal tehakse. Sest nad peavad vaatama, miks on rahvusülikooli 100. aastapäeva tähtis. See tähtis tähtpäev ongi selleks, et siis hakkad eestlada saama Eesti enda emakeeles kõrgharidust. Loomulikult teatud erialades oli vaja sisse osta võõrkeelset haridust, sest ei olnud nii nende spetsialiste võidest. Ja teiste keelte oskus oli elementaarne. Nagu me räägime näiteks praegu inglise keeles, oli tollel ajal Eestis elementaarne, et tudeng oskab saksa ja vene keelt. Seda eeldati kõikidel tudengitel. Aga siis oli lisaks sellele, et boonusena prantsuse keel, inglise keel, kreeka ladina keel õppimine, gümnaasiumis isegi. Et kui me räägime haridustasemel, siis peaks olema tugev. Aga emakeel on see, mida tuleb arendada, et me oleksime võimelised selle võimalt sügavalt mõtlema. Ja lisaks kõikidele nendele sõnadele, mis me räägime liberaaldemokraatia, siis me peame vaatama seadusandlusesse. Mul on mitu viljakas vaidlus teema liberaaldemokraatia, millest ma selles mõttes saad aru, et miks see konnotatsioon seal ees on. Sest põhiseadus on meil parlamentaarne vabadus. Meil on olemas isiku vabaduse austav riik, mis inglise keeles peaks tähendama nagu liberaaldemokraatia inglise keeles, et ta austab kodaniku vabadust. Aga põhiseadus defineeritakse seda kui isiku vabaduse austav riik. Et mitte mingi põhjusõna, et ka selle asemel, mis tekitab väga palju segadust. Ja ma arvan, et kui me küsime ka ülikoolis inimeselt, et defineerige see mõiste, siis ma kardan, et see definitsioonid saavad olema väga laiad. Ma just defineerin selle isiku vabaduse austav riik. Et see on väga hea, et soovid kiirega. Jah, kui jutt läks liberaaldemokraatia vabadusest, kõige See veel kord näitab, kui siis kui tõi on see mõiste ja seda kasutatakse töödi alla töödi peale ilma, et inimesed ise teaks, mida see tähendab. Aga tulles tagasi ülikooli ja teaduse juurde, siis... Miks peaks liberaaldemokraatia olla? Tegitse liidioodide partei selle pärast. See võib olla niimoodi, et teatud mõistes ole veel eesti keelde pandud, aga see ei tähenda, et meil ei ole vastet. Et eestlased ei leiaks oma aju kasutades, kui kellele tõtte vaste. Tuletame meelda omal ajal tagasi, kui tekis rahvus ülikool. Kui palju see Eesti teadust on teha, et see luua oma keelde terminoloogia. Aga selle peab saada jaksama. Ja praegu vägisi tahetakse Eesti keelt suruda tagasi köögi keeles, milles ei ole võimalik väljendada oma mõtteid ei teaduslikult ega kunstiliselt. Kas pärismaalased köögis oma keeles väidivad seal noiselad jäädi, aga nii-öelda... Jaa, võtma ajavad mu nii marru, ma pean tarkust läbi annutama, et kõrda märkmed üles ja homme kui Tallinnas läheme lõnud korra maie. Meil ühest kõrgis räägitud, et maailma keegi on lahti ja kõik on mõttes. Vaata, no kuidas rahvusti tuub jõud. Hakkas seal kuidas jahuma, et tema definitsiooni järgi, kui põhimõtteliselt nagu liberalism olekski see õige värk. Minu räägi. Ei, seal räägi. Selles see vend seal suur rahvuslane on ja hakkas selgitama, et no põhimõtteliselt tema jutu mõte oli see, et demokraatia ja liberalism on nagu head asjad. Ma mõtlesin vahepeal, et telefonigi räägi. No ei. Ma võib panna ka vähemalt tagasi. Ma selle kestab ka kell 11. Ma pean selle postatud ka mõtlesin. Ma suurtele rahvus. Jah. Ja spokojni krav jekla. Katja Аманда тоже без покидни этот полуфинал не прошла. Ei, kõrgeksi. Ma kirjutan selle osaliselt selle oma aja tema nimele. Kõrgeksi. On pidevad sild. Annab juba pikalt niimoodi, et ilmutakse igal pool tagama. Ja siis on hullem on külgis, siis on... Mõndris. Kui paljus on olnud? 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 Kui Sitterändajate sitte toon. Teine saad oli ka väga hea samal ajal. Ma olen teise pärast tagant järgi vaatama. Lihtsalt laamist tuleme kaava ära. Ja väga hea, et seda ära panid, sest selle põhjus. Vaata, mis on jumal. See on kulmeetri. Ka. Ma olen kulmeetri.
ta ei kuuli peale. Kunagi keeltud, aga räägitakse, et kui konni visata külma vette pangisitse ja ta siit tulele panna, ja. Siis... Ja kuidse on eluaegne leesel. Vana on. Ta ei märkagi seda. Ja suurem osa Eesti rahvaga minu mõttes samal. Siin oli
60 euroga saame ilusti, mul on selles mõttes, et siis ma saan 60, siis ma saan kanepit võtta, kanep on 20 eurot ja 20 eurot läheb täpselt selle sellega saab teisel kolmusel ei ole seal kuskul, meil on miinimum, meil on kõik on olemas selle korretu teha kodi võtta siin on vaja nagu lihtsalt säästlikult hoida ja saad aru, kui tuleb ümbrik sul niimoodi lihtsalt vaata rahaga siis on ilus kõige kui sa saaksid lihtsalt ümbriku rahaga näiteks ei ma saan aru küll aga tead kui sul on need probleemi vaata tead mis ma saad ümbriku rahaga teinekord kui sul on raha paned igale poole ümbrikus ümber ilma laiali ma tean kui aga oli see kui on mäng aaa nüüd mäng oli ka saada 5 sinna saad 15 või 20 tagasi saada 3 sõbrale ja siis seda lihtsalt vaata, kui kõrvale paned, kui sa ei kuluta niisama vaata, siis on sul raha olemas aga sa on iga kord, kui viieka saad, raiskad ära nii ei tule kokku midagi see on jupi kapel olla aga vaata, võtle kui mõlemad oleks või, siis sa tuleksid praegu veel seal hea lõuna aga võtame oma võileivad kaasa pigem hoopis teeme nii, see on hea leib ma panen kui viie paas seda saab internetis, ma saan pärast järgi ka vaadata seda saadet seal on kui püksi viitsus ei ole kuule, ma kannan köitise aga mulle üks rihma nappakus ma võin sul olenud, aga ma annan tagasi või saan mulle, ma võin sul anda püksi rihma ei, mul on, ma siin on kuule siis suge püksi aa ei, mina püksi rihma ei kasuta, mul on selles mõttes see on no, kui ta riidest oleks täiesti, siis veel, aga ei, ma mõtlen, et ma siin rihma kui sul hea ülikond on olnud, pane muidugi ära lihtsalt ei pane, ma olen ja alla võid panna veel see on jah ega need nöps, särgid on kärmse veidad asjad vaata mingi nöpsitamine käib see ei ole viisakas, et meeste riietus vaata nüks asju ei panta see on nükkes mõnitus tehakse meestega lääne ühiskonnas nad peavad mingi nöpsiki siin kukki nagu mees, kuidas saab meeste rahvalduse mehed üles kasvada lõpuks aga see ongi see rakkus laamine kool eelikult Eestis ei ole olnud sul on nii terve korralik riidega seda on juba enda vaad sõnumi me anname või mida me ütleme neile inimestele kes on valikus seadnud sportmi kui ta kui ta kui ta kui ta kui ta kui ta aga soja ka vahepeal fookust on meil meeles ära läheb, et pidevalt me pidi midagi ägedat tegema vaata nii kui korraks jäänud tolknem seal, et Tallinnil vaata hästi kui tulnukate värki on, mis paneb aju seisma nagu seal peab pidevalt ninasse sõitma kogu aeg poisi palju mu käib 20 kogilit seal kogilit ma hakkan tähemalt õige pruust seda, see on ikkasti mis elukoht kõik need, kes praegu kui näed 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 kui näed
kuule ei no siis paned muidugi, siis vaatakse, sa oled lihtsalt rikas mees, kes on nagu pikalt kui panu. Ma olen politsei värvides selle Oi, siin üks iga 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 Jah, siis vaata, kui see on see põhi siht, kui mille peale panustada vaata, et mis selts on see kõige rohkem, see on mis kõige tähtsamalt tahad nagu filma jääda. Puu ei ole riidu puu. Aga mul on olnud seda valida, mis mul on. Vaata nüüd seda, et on tavaline Liina rahvas, vaata nüüd see, vaatakse, siis tegelikult on see pealtvaatajad on täna. See on tavaline Tallinna keskmine rahvas, mitte see, no need, kes on rahvasjad. No nüüd tegelikult te teab teise poolt näitama, ma näitab seja taga praegu, aga varsti kohe näitab seal, siis sa näed. Miks see metallkiibrid promoda nagu niimoodi, et see oleks mingi asi, mida kõdi mingi loll ajastu, kui inimeste pole muud nii opakad peast pani nendel metalli pähe käisid ringi nagu täis toladre. Ja selle asemel, et nagu teistest materjaalist nanotehnoloogilisi või mingit kaitsekiibrid teha, mis siis nähtamatuks teeb või mingit muud elementaarsed. Mida veel promoda? Võibolla see on tegelikult irooniline, vaad Eestis nii tagast, sa võib seda teha, et nüüd korja ajast oli ironiseerinud, inimesed olid vaad suks, et nüüd käidi ringi, kui lolli tasemini oli võimalik minna nagu sõjaväes. No, üldse. See on, ma arvan, et süüdistas võib kõige rohkem need, kes aitavad mingit asja niimoodi jõuga peale panna, mis on täitsa evaloogiline asja. Kus talv on ka ju väljas, see on jälle ebamugav. Selle peaks üle ära lõpetada selle talve mõnda ja Tallinlastel pole talve vaja, ma arvan. Mitte maal võib olla, see on ühes vaata lumi. Ja mul on olemas samasugune, kui seal mul on see terve ülikond, see on liiga suur. See on ümmala kõva asi. Ooo! Kuule, kas on mu selle saan ära ärida sulta? Ma enda selga ei taha, aga kas sa mulle seal annad? Ei, nii sammu ei ole. Ei, mis sa sellest tahad? Mida siis? No kui ütle siis. Ma olen ühe korraga käinud, see on tutik. Ei, ma tahan seda 100%, see on ülioluline, ma selle saaksin, aga mul on seda lihtsalt, kui sa midagi sellest tahad, siis ütle praegu kohe. Ma ei tea midagi, ütle kohe, kui ei ole... Jah, tahan 100%, noh. No mulle ta täitsa kõik paras, see on see pikk on natuke. No mis sa sellest enda peal mõõdab, enam anna siia. Ma panen selge. No mis ma ta selga panen? Muidu ei tea ju, mis see... Ma annan nüüd see siia, juba kaua soijad seda. Ei, nüüd ei anda, kader. Kui proovid selga, siis annad. Jumala, mis ma tahan selga proovid? Ma tahan saada seda endale. Nüüd ma pean selga seda, kui ma pean pliidi sealt ostama, pean raudselt selle pliidi käima, mis testesse panem selle ette? Pliidi ette ei saa minna. Ma selle ette testima midagi. Ma tahan sulle poti selle. Ei taha, ma midagi.
selle kotiga. Mul on igasugus. Panemgi koti sisse, sul on kott. Ei anna ma midagi, kurat. Mul ei päriselt, päriselt, ma tahan selle oma võõrasisele saata. See on jumala ideaalne peale. Pikk mees on. No siis jumala ajaks ta minust pikem. Ootis sobiks. Aga sellega sa metsas käis. Ei, ta on jukene, et tal on sul visakas, ta on üldse, no ta on arvan, et asi on nemoodi, ta on kõik metsa räbakas riid, et ta on pole millegi ka normaalsega, kus ta saaks äriintervjuule minna, metsatöö äriintervjuule. Sellega, kuna, see on kohe auk eesmärgi. Ei, no, see on alus materjali, sinna peale paned tööriid. Lausu peale. Aga nüüd... Ma võin sellest pildi saata oma vanematele küsimus, kas see on mingisugune asi, mida ta arvade päeval. See on jah, ta käib eest lahti. See on normaalse traktor lukuga asi, no see on nüüd täitsa normaalne. See on mingi vahe poolega, alt käib lahti ülevõttega. See on 100%. Aga seda ei taha siis pedikul ja õngutega. Ja kui mul see võõras isa jaoks ei sobi, siis ta on nüüd töömeesele. Ta alati see emale igalt pole mõte, et mingid lirakaid ostavad, üks kätki lähevad kohe. Aga seal on, vaata, seal siis on oma saal suurele venele pakkuda. Ja see 100% sobib. Kui ühesõnaga, see on väga vaja mulle seda. Kui tule endal vaja lähe, anna see mulle teiega. Ei, ma ei tea. Palju ka sa ära püüd siis? 500. Nüüd on 500. Nagu sa selle käes pliidi. Ei, ma võin selle pärast anda, nii see võtaks on pärast järgi. See on vabalt. Ei. See pole üldse küsimus. Aga no see on rikkus ajal. Aga praegu on vaja seda vaasus ajal. See on väga suure ohtlik mu hinnaga. Ega seda kui suvel on võib-olla nii paha, kui on vaja. Selle paregi see. Tagasi oli. Sa oled ikka nüüd kapitalist. Ärimees ka veel. No sobe. Selle paregi selge selle joppe. See on tagasi paras nüüd kevas sügisin. Ta pole väga paks. Muidugi. Kuidas neid kordi pole tulnud, on rohki. See on väga viisakas, sul on ikka väga viisakad asjad. Kõik, kõik. Sellega näeb välja nagu pervertiga, et ära seda pane ja seda kui selga pane. Mis? Kuule, sulle sobib, vaad, sul on põht nii paks ja see on nagu pärukad on lühikesed rööd. See välja, kui varukad ei. Ei, selle võid kinkid ära kellegi. Ei kingi, jälle kingi. Mis sa sellega peale hakkust seisab sul, võtab ruumi. See on nüüd see mustriga, see saad mingisugune linna hipsteril, saad linnas selle eest nüüd see papire. Ei, tea, 20 kubikid. Nallil, et 20 eurot saad vabalt selle eest. Nad müüvad seal linna kaltsukas, nii öelda kaltsukas vaata. Nad müüvad seal 15 euroga T-särki, mis on kasutab. Kui 5 euro? Ei, nagu tõsi meil, me oma silma olen näinud. See on selle selle. Siis me peame kõvedama Eestis hekkama, et me oleme rohke raha taskus olema, kui me nii vähe raha taskus on, ei tasu niuksused. Meil võib mingi äge vend ligi tulla. Nii ma ei ole siin kurad moe näidus. Sul võib mingi äge vend ligi tulla vaata, kes on selle riietuse nagu kategooria kultuuri osa. Ja siis tuleb välja, meil polegi pappi, siis võib rikkud suhtada ära. Selle panen siis teine kord, kui me läheme rohkema rahaga linnaga. Siis kui tagas ja siis kui me oleme taskud täis on pappi, siis paneme selle selge. Ma veel kui erdega ma ei ole... Sul on Ossar Rock, seal on ikka tõsiseid tagisid on ka, noh, seal on ikka, jah. Ja ma olen näinud selle. Ma pole näinudki selle asja, sul on ikka niukene võlu, aga sa oled ikka suurem võlur kui mina, arvad. Ma mõtlesin, et ma siin mingi võlu on ka, kui mingid eurosi välja, et sa tõmpad terve nüüdse ja ikkagi kogu kogu riieti kahvire. Välja ja ikka kuskid. No seal on ikka, oh, see rakkus, üks on nagu rakkusele ka pea, kui... Vaatis sammune. Vaatiku see võtuke see muster ära vahetada seal selle rahvuse muster vastu ja materjal teha teiseks materjaliks. Siis oleks ta päris normaalne asi. Ma pole nende kosalikult käinud. Mis on ütlevad, mitu mingi numbritega loevad laste sündimist panevad, arutavad laste sünniste ja räägivad numbrites samal ajal. Mis on opakad peast. Kas see küsimus oli ka küsitine? See on liiga. Mina väian, et see on päris kasalik küsimus. Kui eesmärgiks on seatud Eesti rahvus, siis on lubatud seda. Kuts mul ka meeldud. See tapetakse ära aastas 2005. Palegi riidid. Järgmine, saad aru, see niukene vampiir on pantud, saad aru, see on nii kõrgtaseme nagu teistsugune tulnud. Aga mitte nagu, ta on ootus nagu kõrgklassi oma.
naaster. Vaata seda venda, see ei ole ju inimliik. No täpselt, mul on tänuke küsimus. Ma olen näinud küll, aga ma ei nii siiras ja... Räägi niukest programmi. Hispaanis enam. Ja.
tuli tagasi. No just seletasid, et nad ei saa sõnade tähendusest aru ja siis küsivad sõnade tähendusega seotud sõna, mida nad ei isegi seal aru, mis see tähendus tähendab erinevad inimesed. Ma leidsin kuidas midagi nüüd. Kuidas see saate juht legaalne on? Loe veel nüüd siia peale. Tegelikult on see täiesti nii, et distanseerite. Viiti poos või kõvara. Sul on see jälle, see on selle võrgusti koma, see need jagavad enam normaalsed asjad. Ei, need pole jäganud. Need on mulle enda otsetud. Need on mulle enda otsetud. Vaata seda vend, näe. Mis see, kus tema vanem, isa vanemalt sündis, mis maal, mis arvab? Mul on antud tänapäeva multipulti peavoolu ajakirjast maik. Ja seal tähendab see piiratud silmaklappidega inimest, kes on veel vihane ja ma ei tea, mis see on. Siis ta ei saa ju olla ka väga oluline või? Ma ei tea. No kui ütled, kas Eesti kultuuri jääb samal olulise inimese, keda sa ei tea? Mis kontekst varjub? Arte Jaanson, kuidas teie on, kuidas te rääkite? Ma olen seda mõistest tähendab. See mõiste valida veel, mis on straadid, siis tähendab juhut. Ma ei tea, See jah, tema isa, tema tegisi nende suured teadurid, aga need... Voodi ka juba kord seitse kui võit. Kui võit sinu koole, aga... See tase... Kui nad selle tase... Nad hakkasid oma voogel juba kallal võtma sellele. Voogel pani paika vahepeal korraks. Ja ka Eestis tegu. Marju Laulistin, kes siin ülovoogleid loomulikult, kes rääksidki sellest, et Eesti rahvus surutaks alla. Ja meil on selle üle kartus, eks ole. Mida saab öelda ilusesti kreeka? Aga noorema mehed ka vastu kõrge. Ja praegu panevad sõnum suhu, vaata. Mitte reaalsust suunid, vaata. Teisele ka sõnum suhu panema, mida nad ise tegid. Ta kui rääks kellist, aga minu jaoks on ette viimase lihtsameel. Ma ei taha teised palvata, aga... Ma ei taha teised palvata, aga... Ma ei taha kohta. Et mis me elame nii lihtsalt piipolaarses maailmas, eks ole? Ma ei pea teie seisukohaga nõustuma, aga ma võin siiski teie kõrst seiskonna siis te ei saa kuule. See on nagu see mõte, eks ole? Ma ei pea alati mõtlema nagu piipolaarses. Ülevooglaid, teie olete enda välja, et te saate olnud väga otsekohene, olnud välja seda, mida arvate ja tunnete, kas selle pärast on teid nimetatud ka radikaliks? No mul oleks väga piinlik, kui ma keerutasin sama ja ei räägi küll, aga ei ütle midagi. No mis mõte selle? Aga loomulikult, ma arvan, et kõige ohtlikumad sageli ongi need, kes on ükskõiksed, kõik neilgel ja hoolimatud, kes räägivad hea meelega igast asjast, aga ei ütle, kus on põhjus, kus on tagajärg. Rääkida, et midagi on halvasti, see on lihtne. Aga keruline ja tõesti tähtis ja oluline on öelda, miks ta on halvasti. Ja siis juba keskenduda nende põhjustele. Aga ja kahtlemata on radikaal. Ja ma tahaksin, et kõik käituksid küllalt julgelt. Ja see on mitte julgus, vaid see on kehvades oludes, on see tehidestuga need vaprus. Aga mis, tähendab, ongi eliite ratutas ka vanas Kreekas lahingust esimene sõja. Sellega peame lõpetama, aeg on väga kiiresti läinud, aga tänan kõiki debateerijaid ja loomulikult hea publikud, kes kohale tulid. Aitäh teile! Seda nüüd peab kaitse alla panema, sellepärast, et nüüd ta vaata, see on väga ohtlik. Ja tegelikult nii targalt tuli välja, et... Kuidas läheb elu? On ka midagi. Ma loen, on ka midagi. Su keel nii kuiva, kuidas saaks rohki võinu. Rohki ei tea. No ei, ma arvan ka, ega kui sa ei viitsi kukul jälle trepist tälle. No, ära väin, ma tulen. Tänne, see ei ole pool kaheksa täydellistel. Ei, aga kolmapäeval, 28. märtsil,
Ja siin läheb kolm tükki, kui oli ühti. Tänases Eesti Ekspressis pakub reformi elab... Ma ei tea, no ma olen võinud, et ei jõdagi mitte. Ma sõetin. Nüüd võime panna sinne, nüüd hakkab mingi imelik ühtuse rääkida, mingi võib ära panna. Kes? Aga pole ikka täna. Äkki Eestist on veel, kes tab see asi? Eestist on ühele saade vaata. Ma enne seda, kui ma selle töökoha sain, ma ei teadnud, mida see ette tähendab. Ma töötsin ju hommikul ka seoses selle hommikul. See on sinu moodi see lukku. Facebooki. Minu nägemu suhata töökohast oligi tegelikult selline tähtsegelane, kes vastab kõnedele ja kõik koosolekutel. Kui uvastab nende kirjusele ja siis kui keegi lukub, siis tegelikult lähed oma koju, tegelikult perekonnale. Ma käin korra ära, ei ole jäänu õrlu. Aga mina siin ise üles ei hakka ajama või mingi tagant ajama. Mis sa tead hommikul, kui tuled või ei tule, eks? Ei noh, kui sa üle oled, ma olen ka üle. Soovib. Aga kuule, ma tahtsin ühtele küsida. Piinad seda siit, seda kuradi, tahaksid interneti selle kaupluse käest kätte saada või? Miks moment? No nii. Et sa siit seda piinad või? No et kus interneti sidet või mis sa siit tahaks saada? Ei, mul siin akna pealt ta jõuab. Ei, ma saan aru, aga... Aga kui ma lähen üles, siis on küll parem. Aga vaata, kas sa seda ei ole proovinud, et meie koridori lõpus, seal on need majad, seal on igal ühel kuna internetid ja kõik värgid. Sealt ei püüa kinni seda signaali. Ma pole vaadanud seda. No see koridori lõpus. No seal need suured kolme majad. See nii kui radikad on, kus on seljad panna, on väga hea. No seal on, jah. Aga ma ei tea, sa pead proovida, kui on sealt paremini, need majad on nii suur palju lähemi kui see, kui nad ei sobus. Jah, seal lepi peal on see, pidevad inimesed seerivad vaata. Ei, seal osa peal ei käidi. Jumal, kui ma seal olen, kui ma seal olen. Jah, seal muidugi olen. Aga siin osa peal ei käidi. Su puu jääb käima. Seal ei käidi. Sealt käib see seltskond jälle. Ei käidi, no need nüüd on just ära aru saanud, et kui ma seda tulla. Kus tulla või? Ma trepi peal enamasti ikka reipavad inimesed. Ei, ma ei tea. Siin on kaada jällegi, täitsa erinevad vaatud, tuleb vaadata. Ei, ma ei tea, jah. Ei, aga sa pead ise proovida. Ei, mulle ikka, ma arvan, seal on ikka parem. Jah, seal ma saan selle ainult vastu panna ja seal nüüd nurku. Ma näen, et ma näen täpselt, kus üks tuleb, kus teine tuleb. See on nagu parem. See on muidugi minu võtta. Ja seal on nagu kolm erinevad suunda vaata. Ma mõtlen, et strateegiliselt see parem koht nagu. Praegult ei ole, praegult on pea, kui te käi siin keegi. Täna ainult see tuli ja kõikide vastu. Ja ka silmad oli grillis. No jah, ma ei üldse ma ei taha, et ma olen grillis silmide kõnusi kelle. Ma olen kõikid. Ille potin teime kodus ka, aga natuke kaua nii ma olen. Loon linna, kui seal on kõik ka kuski. Taaskasutus koolides, siis on tegelikult mingi siks kardinad. Ei ole looginadeks. Me teeme seda asja, mida me oskame. Mida sa näitab, et sa nüüd siin aru saan, mis asi see on? Kus see nagu filosoofia see teed on sügav? Mingi muu selline asja, et siit saa, et ma ei oskaks siit midagi teha. Kus see ära tulub siit, et siit äkki nüüd vaatame, et see teed on kuu uur. Ja siis ette meile, et kui nüüd lõpab. Siit võna teha siit, proo nilja. Vaata, mis asi siin oli? Mingi minutit lõpune ja näitsed mingi asjast on suht kiitest nii pikalt näidetakse ette kahe. Me mõtleme. Esindaja Anneli Koolman ütleb, et ta ei ole mingi ja sirgi asjadega seotud. Joo. Siis tuleb kohapeal... Kuule ma vaatsin ära jah, päris hull värkri. Jah, aga seal on mõtlingi, et nad kohedi kargasid kallale pärast Vooglaid. Vooglaid pani ilusti paika kutidre. See kõrdi ja nemadi lahedi ja...
ja ta suutis kõik nende enda relvad nende tema enda kasuks keerata vaata lõppkokkuvõttes, aga noh, et ikkagi noh, päris alatu tempo vaata ikkagi ka see noh, potentsiaal oleks võinud saata muule, kui nad oleks seal tegelikult koostööd teinud vaata. Et, aga noh, aga tuli välja veel parem, selles mõttes, et nüüd noh, et kes, aga jällegi vaata, kui suur hulk aru sai täpselt toimub. Ma vaatasin, et seal teiste lõpus nad seal hakkas siis see, noh, need ideoloogiad vaata, kui seda vaimu poolt rääkid, üks oli seal senatas rääkis ja teine oli, mis nad seal rääkis, et selles mõttes, et noh, mis toimus nagu. Ja seal ladi proovisid seda hakkas sellega pihta, et üks ei vahele seal vaata, hakkas vaikselt lõpus suunama teemad sinna poole, et inimesi aru saama panna, et Vooglad jät, noh, kui Vooglad saavad pundis, siis saaks aga Vooglad oli kõne nimi külge. Et liberaalsus ongi see õige asi, mis ja demokraatia vaata, et nüüd asi nagu, et noh, see sõna on see umbes sama, mis nagu tähendabki see, mis meie riik tähendab vaata. Umbes nüüd, kui see jura hakkas ajama seal. Vooglad vaatas seda valmis vaata, siis nad jutud juba, juba läksid. No reina seda ikka, ta on tegelikult ju teada, et on kõik. Kõik need olid ju teha. Vooglad ainult, no oligi ühel poolel põhimõtteliselt, üle kõik kamp oli vastas. No. Aga noh, et nad oli niimoodi nagu ühiskonna jaoks oli pantud nagu oleks see keraldi vaata. No see tuli lõpuks välja lihtsalt vaata. Sellepärast, et tegelikult noh, nad väga alakult jätkudegi hakkasid seal. Aga nad rääkis, mulle jälgi rääkis tarkus, kui paraliir lugusi vaata. Noh, et... Ja, loomulikult jah, aga sama seal, et kelle jaoks ta töötas, noh, tema on niisugune muhega, et ta on tegelikult vana sõdur, tema võib arvastada aastat, kus iganes poolt, ta on pooli oletanud küll võib-olla, lihtsalt, et strateegilise töö ja sama poole lõpp kokku võttes olla, nagu. Aga ta on lihtsalt ellu jäi, ta on nagu ellu jäi ja vaata. Seal on, aga nüüd vaata, nad sheerid, vaata see kutse peaga veel, seal oli hoopis mingisugune muu liik, ma ei tea, kus maailmas ta pärit oli. Ja siis ja seal oli veel siis see, no see niisugune intellektuaalide, nüüd ülpete professorite vaata, see prillidega vaata, tema perekonna dünastia vaata, nagu see on Nõukogude Liidu vaata, need teadlased umbes oma arvus, kes kontrollivad seda tarkusega maailma vaata. Ja selle mingi noor vätakas. Ja siis kestab seal ja prillidega, jah. Ja siis oli seal vaata, et see saati juht vaata, see oli näha vaata, kus mul oli tüki juuksed kammil vaata, mis vend see on, jah. Ja siis, siis nagu seal käisi, et oo, tema on nagu, noh, intellektuaalselt tahaks nagu paika panna nagu Vooglad, et tema on ikkagi tegelikult ju see vend, kes, kellel on Vooglasest sõna üle, et tema ju otsustab teistub rääkida, kes mitte rääkida vaata, nagu, et kellele mis küsimus tunnatakse, et tema on ikkagi, noh, selle nii alatul tasemel vaata nagu hakkas, oli tema oma üleoletus, aga ta ei saanud seda asja nagu, kuidas öelda, nagu noore kugelnud, ta ei saanud seda ajat, noh, kui Vooglad oleks see, et seda varakult ütlema hakkanud vaata nagu otse, enne, siis oleks nagu umbes nagu saates välja, mis oled nagu mingi hull vaata, umbes mingi, noh, või nagu kohe nagu, noh, teistmoodi. Aga ta niimoodi, nad tahtsid tal sõnu suhu panna, jah, nagu Vooglaid oleks nende poolel, et liberaalsus vaata ongi see riigi värkna. Ja et on lõpp see suund, aga nad seda ajasid nagu mitut juttu paralleelselt. Noh, et rääksid ühe asja ära ja siis sinna otsa rääksid hoopis teise filosoofi ja teise kõrge asja ära. Aga noh, need, kes mõlemad filosoofid, võib-olla erinevad filosoofid korraga õppis, ei te pruukid üldse, noh, kogu seda jutu kinda järjest kokku haarata, vaata. Mida nad, noh, nende olemus on üks, enne. Aga nad rääkisid, et nagu, noh, see ei ole Eesti poolel poolne jutt, mida nad tegid. Vooglad on ainult, mis on Eesti poolel selles mõttes. Noh, lõppukulõttes. Ja ütleme, kui Vooglaril oleks niimoodi, kui ta ei oleks surmaogus, siis tuleks võib-olla see Madison ka niimoodi, ta võtaks võib-olla lega välja, see küüsiliselt ta nagu nii läks Vooglade poolt ja inimese poolt, aga ideoloogiliselt koostöös, no ta ikka praegu, ta ei ole 100% vaata, sellepärast, et olukord on tegelikult, ta aru, et ma maailm ei ole maho praegu. Siin võib vaata, et lubataks hoida nagu elus, aga ma olen tegelikult on kõik nagu sihikulit, kes reaalselt peaks mingi jamaks minema. Nad ei ole niisugust küsimus, et keegi ei oleks suutelik. No. Nad tegid nüüd Putinile, tegid seda reklaami, selle mõttes tegidki vaata. Üks see meeletavada Putinile reklaam vaata, see mürgid asja.
Lähed võisid valida, nagu ma ei kujuta ette tuhat või rohkem võimalus, kuidas inimest niimoodi kasutust teha, et keegi aru ei saa, kuidas see tuli ja kuidas tuli. Ütleme rohkem kui 10 kindlasti. No, et mingit seal, et mingisuguse auto alla kogemata või südamelt taht või mis iganes. No ei, 107 erinevad rohkem värki ja moodust on olemuseks võimalus. Aga valisid meelega on üks variandi, kus on väga vähe tõenäosust teaduslikult, et saab olla midagi muud kui Venemaa selle taga. Et jätad nüüd see mustri sinna sisse selle kaasiga nagu. No, miks pidi Putin seda tegema? Selle pärast, et ta tahti, sest võibolla seda mõtta räägitakse. No, või see niimoodi olla? No, elementaarne. Ja aga nad õpetasid just. Muidugi, 100% kõik see nalja umbe. See on nagu lükkane, nagu inimese mõttes, et see on mingi teema või, nagu mingi sõgune film. Nädal aega, kui teete, tuli välja, et ta meie riigireetur, ma anname talle nädal aega, et ta võiks riigist lähema. Mis maa tuleb lasta kohe kui riigireetur? Ei, vähe selle, nüüd ta saab turvaliselt lahkuda kogu selle infoga vaata. Saab kogu selle infoga, mida siin vara võttis. Meie peaksime takistama tema riigist lahkumist, kui me päriselt oleksime aru saanud, et see on, kes ta on, vaata. Mitte mingi ilmehes me ei tohiks lasta ta lahkuda, mitte me ei tee meidele autasustus, et ta läheb pireba nagu. Ise hästi rahul, vaata, kuidas pireba läheb. Kuidas saab nii tagur tigi nagu mõelda nagu riigi kaitseliselt? See on täiesti utoopia. Tuleb välja, siis ta luurekahtustusega saadetakse ta minema vaata. No see vabandus, mis avale juurde juurde kirjutas. Lisaks olid elementaarne, mis see muidu on, aga see ei ole mingisugune saladus. Mis tööd ta teeb, eks? Ja siis nagu otsustab veel, et hakkame tema vastu ja siis saadame ta minema. Selle asemel, et ta panna kinni, anna talle teadud rohud sisse. Ja ta räägiks kõik oma saladused välja, mis ta teab ja mis ta plaan on. See on kõik elementaarne asja, mida peaks tegema, et iga vana rahvas teadis seda. Ja nüüd on mingi, ei, me saadame ta minema kogu salasustega ja asjade ja plaanidega. Tule taeva saaks. Täiesti utoopia ikka.